Бӕрӕгбоны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд ирд бӕрӕгбонон концерт. Ӕрӕмбырдуӕвджыты размӕ рахастой хъӕзныг музыкалон ӕмӕ кафты программӕ. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕ бахъӕлдзӕг кодтой ирон ӕмӕ кавказаг сценӕйы курдиатджындӕр хӕсгӕнджытӕ. Дӕуӕг фарастӕ май у нӕ паддзахады историйы нысаниуӕгджын бон. Абон мах нысан кӕнӕм Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон хӕдбардзинад расидыны тыххӕй акт райсыны бон. Растдӕр 33 азы размӕ Уӕлдӕр Совет Хъуылымбегты Торез Георгийы фырты сӕрдариӕгадӕй схъӕлӕс кодта ацы ахсджиаг документ райсыны тыххӕй, кӕцы кӕронмӕ сфидар кодта бӕстӕйы сӕрибардзинады равзӕрст. Сценӕйыл ӕрттывтой ахӕм зындгонд ӕххӕстгӕнджытӕ, куыд Бекъойты Вано, Гатыгкоты Нинӕ, Икъаты Миленӕ. Ирд номыртӕ, зӕрдӕмӕдзӕугӕ музыкӕ ӕмӕ зарджыты ныхӕстӕ арф бацагайдтой сценӕмӕкӕсӕджы зӕрдӕ. Бӕрӕгбонон концертӕн уӕлдай рӕсугъд атмосферӕ радтой цӕгатирыстойнаг сценӕйы артисттӕ Хъесаты Илонӕ ӕмӕ Кодзырты Дианӕ. Сыххӕст кодтой зындгонд ӕмӕ уарзон уацмыстӕ. Зӕрдӕуызтӕхи уӕларвмӕ, фӕлӕ та не суыдзӕн мӕ бон. Фӕнды мӕ тынг, цӕмӕй нӕ адӕм сӕ уарзтӕн нӕ уыной кӕрон. Нӕ синтыл алкӕмӕн ис баст, иу базыр йеддӕмӕ нын нӕй. Мах царды мидӕг сарӕм фарс, ысхӕцӕм иумӕ гӕнӕн нӕй. Адыгейы Республикӕйы сгуыхт артисткӕ Анна Бершацкая фыццаг хатт рахызт хуссарирыстойнаг сценӕмӕ. Легко парит он в небе синим на виду. Мне б его на миг свободы, но как его найду? Бӕрӕгбоны цытӕн республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕргълӕууӕг Гасситы Сослан. Уый банысан кодта 33 азы размӕ акт райсты ахсджиагдзинад ӕмӕ банысан кодта, цы стыр хайбавӕрд бахастой Хуссар Ирыстоны паддзахаддзинады райрӕзтмӕ. Хуссар Ирыстон абон нысан кӕны, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, иууыл сӕйрагдӕр бӕрӕгбон, иууыл сӕйрагдӕр дата нӕ ног историйы. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕрдӕбынӕй раарфӕ кӕнын сымахӕн дӕр ӕмӕ гас Ирыстоны адӕмӕн дӕр. Дӕуӕн фарастӕм майы 1992 азы Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр ныхас расидта Республикӕ Хуссар Ирыстоны сӕрибардзинады акт ӕмӕ уыимӕ иумӕ нӕ фыццаг созывы депутаттӕ ӕмӕ Ирыстоны адӕм равдыстой сӕг хъайтардзинад, ирондзинад ӕмӕ сӕг адӕмон иудзинад. Ӕвӕццӕгӕн, иу гыццылдӕр куы фӕдызӕрдыг кодтаиккой, уӕд иннӕ бӕрӕгбонтӕ дӕр нӕ уыдаиккой. Ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ фӕнды зӕгъын фӕсивӕды номӕй дӕр, мӕхи номӕй дӕр. Уыцы зын уавӕрты ӕмӕ уӕззау рӕстӕг уынаффӕ чи рахаста, Ӕмӕ кӕмӕндӕриддӕр хайад бавӕрд ис, абон Ирыстон хӕдбар кӕй у. Стыр бузныг. Концерт фӕцис ансамбль Ирон-ы ноджы иу сыххӕстгонд номырӕй. Мадзал бацӕттӕ кодта Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет. Бязырты Стелла Коцтаида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.